Azul merra fell-awen akk wid i ɣ-d-yettwalin di teswiɛt-agi. Ad s-nefk lweɛd d ameqqran i tmeɣra ara yilin di restaurant La Table Gourmande i d-izgan di Bubaya di Bgayet. D tameɣra i s ara nqabel aseggas ajdid s lferḥ, u ad s-nebqa sslam i useggas-agi, u d tameɣra i deg ara yili gma-tneɣ Yuba Ukeffadu, akked nekki, bien sûr, akked gma-tneɣ Mastia. Ihi, ar timlilit. Ihi s lferḥ ameqqran ad nerzu ɣur-wen, mreḥba s yis-wen, ar tufat.